Peb rov qab los sib ntsib ua kev to taub txog rau kev tsob hwb tsom kwm saib xyuas yus tus kheej tiv thaiv cov kab mob COVID Corona ntxiv. Thaum lub hauv xyoo uas 2021 dhau los lawm, cov uas tau txais cov kab mob COVID Corona ntawd mas nws tseem tsis tau sib kis los mus txog rau peb cov Hmoob pes tsawg. Tsuas yog hnov xov hais tias tug puav thiaj li raug cov kab mob COVID ntawm no sib nrha xwb. Tab sis los rau zaum ob uas lub nrab xyoo 2021 ntawm no, pom tau hais tias cov kab mob ntawm no pib tsub hnyav zuj zus zuj zus. Thaum ntej yus hnov cov uas nyob deb deb raug cov kab mob ntawm no xwb, tab sis tos nco xwb yus cov txheeb ze kwv tij neej tsa Hmoob tim ub tim no sawv daws txawm cia li raug cov kab mob no sib kis zuj zus zuj zus. Dhau hlo los li ntawd, txawm yog yus tsev neeg 800 los sawv daws puav leej raug cov kab mob COVID Corona ntawm no sab kawg nkaus li lawm thiab. Tsis tas li ntawd los peb cov Hmoob nkaus nkaus tseem raug cov kab mob COVID Corona ntawm no es ua rau coob leej ntau tug tau puas txoj sia lawm. Tsis hais cov laus cov ib nrab neej los kuj puas txoj sia lawm leej puas. Cov uas tau txais cov kab mob COVID Corona ntawm no es mus pw ua nruj nriaj rau tom tsev tshuaj es lawv nruab pa nruab oxygen rau mas khwv kawg nkaus thiab txog sia kawg kiag. Tej kws tshuaj sawv daws sib pab es nws rov qab zoo dhau los mas xam tau hais tias zoo kawg nkaus uas rov qab ciaj sia ua neeg ib zaug ntxiv. Tiam sis thaum cov kab mob no zawm rau hauv lub siab lub ntsws es yus ua tsis tau pa thiab yus ntoj tsis tau yus cov pa no tawm tuaj lawm mas khwv kawg nkaus. Cov kwv tij neej tsa uas raug cov kab mob ntawm no los tham kuv noog lawv, lawv sib tham txog zaj no mas hais tias tsis yog ib zaj uas yooj yim thiab zoo ua si li. Muaj coob leej ntau tug nws lub cev cov roj ntsha khov siv, ces cov kab mob ntawm no txum loom tsis tau nws cov pob tsib hauv ntshav puas tsuaj ntau, ces nws kuj nyob dhau 14 hnub ces nws kuj tsis muaj dab tsi lawm. Cov no nws kuj tsis sab pes tsawg. Tus puav los twb tsis hnov dab tsi nphav hauv nws lub cev ntaj ntsug li. Txawm zoo li cas los xij peem, yeej hais tau hais tias yog ib tug kab mob uas yuav tsum tau ceev faj thiab xyuam xim tiag tiag. Zaum no kuv ho los nrog peb sib tham hais txog ntawm kev noj zaub noj mov hauv yus lub cuab lub yig, yuav tsum xyuam xim thiab ceev faj. Tsis paub hais tias koj thiab kuv tus twg ho mus qhov twg los, thiab nws ho puas kis tej kab mob ntawm no los rau yus tsev neeg los kuj tsis paub. Peb kev noj zaub noj mov mas yav nram ntej txawm yog peb sawv daws ib tsev neeg, peb sawv daws yuav taum ib lauj kaub zaub ib lauj kaub mov, siv yus rab diav uas yus noj ntawd taum ncig pes lees tom ub tom no txhua txhua lub lauj kaub yus siv tib rab diav ntawd noj los yeej tsis ua cas, rau qhov ntawd nws yog yav dhau los lawm. Tab sis niaj hnub nim no mas peb yuav tsum tau xyuam xim kev noj zaub noj mov mas peb yuav tsum muaj rab diav nruab nrab. Rab diav hais mov ntawm lub lauj kaub mov ces nws yeej muaj ib rab diav daus mov los rau hauv yus lub tais lawm, nws yog rab diav nruab nrab. Muaj qee lub cuab yim neej mas nws cia li noj hauv lub lauj kaub los tseem tshuav peb cov kwv tij neej tsa Hmoob nim no ib txhia tseem muab lub lauj kaub zaub los txawb rau ntawd ces sawv daws cia li xuas yus rab diav tau noj xwb kuj tseem muaj thiab. Txawm yog yuav hais ua ib phaj los mus rau saum rooj los sawv daws tseem muab nyias rab diav los mus taum noj kuj, nim no peb cov Hmoob kuj tseem muaj li no thiab. Zoo kawg nkaus mas ntawm txhua txhua tais zaub mas peb yuav tsum muaj rab diav loj lossis yuav tsum muaj rab diav nruab nrab nyob rau hauv. Tsis hais ntawm tais kua txob kuj xij peem nws kuj yuav tsum muaj rab diav nruab nrab, tom tais kua zaub tsuag los kuj yuav tsum muaj rab diav nruab nrab. Txhua yam khoom noj uas teeb rau saum rooj mas yuav tsum muaj cov diav nruab nrab rau ntawm txhua txhua phaj txhua txhua tais li. Mas mus yus muab rab diav nruab nrab ntawd hais los rau hauv yus lub tais mov mas yus mam li xuas yus rab uas yog yus li ntawd yus noj mov xwb. Peb cov qaub ncaug mas nws muaj muaj ceem li. Peb cov qaub ncaug ntawm no yog peb noj es sib taum rau hauv cov zaub cov mov lawm no ces yog ib tug twg nws kis cov kab mob ntawm no los lawm ces peb muab sib taum zoo li no ces tsev neeg hauv yog tias yus ib tsev neeg roj ntsha puav leej tsis muaj zog ib yam ces kis tag nrho li na. Kis cov kab mob COVID no tag nrho li. Rau qhov cov kab mob ntawm no yuav los yus cov quav ncaug, ces yus noj ntawm yus lub qhov ncauj mus taum rau hauv lub lauj kaub zaub hauv tej zaub mov ces nws mus sib kis tas. Ces koj taum kuv taum koj noj kuv noj sawv daws sib taum mus mus los los ces sib kis tas li. Muaj qee tsev neeg mas nws yeej mob tag nrho ib tse li, vim chij yog los ntawm txoj kev sawv daws nyob ua ke thiab noj ua ke. Ntawm ib txoj kev kis yog los ntawm qhov peb noj zaub mov uas peb tsis siv rab diav nruab nrab. Txawm zoo li cas los xij peem, kev uas siv diav nruab nrab mas cov uas txawj siv mas kaum ntau lub xyoo dhau los lawm ntawm no mas peb cov Hmoob nws yeej los vam meej los thiab nws yeej paub siv diav nruab nrab lawm. Tab sis muaj yim puav nyuag uas tseem tsis to taub txog kev siv rab diav nruab nrab mas xav muab coj los mus tham rau peb kom peb paub xyuam xim thiab peb yuav tsum paub tsob hwb tsom kwm peb tsev tib neeg tiag tiag. Tsis yog hais tias peb sib qias, tiam sis nim no kab mob kev nkeeg no ntau ces sawv daws yuav tsum tau sib pab xyuam xim thiab tiv thaiv tiag tiag. Ntawm lauj kaub zaub uas peb cov qaub ncaug mus taum mus taum los ntawd mas yav nram ntej uas tseem tsis tau mob cov kab mob COVID ntawm no kuj xij peem os. Muaj ob tais zaub na, ib tais yog tais peb noj koj taum kuv taum peb noj ua qhov ncauj taum rau hauv, ho muaj ib tais mas yog tais uas nws siv rab diav nruab nrab. Tom qab uas noj tsum mov ntawd tas mas koj muab ob tais uas zaub ntawd coj mus txawb cia, txog yog lub caij tshav kub kub mas txog ntua rau tav su rau thaum noob qaij, mas tais uas koj siv rab diav nruab nrab mas kua tseem ntshiab khi na. Tab sis tais zaub uas koj siv cov diav uas ywj noj taum noj taum rau hauv mas nws ua ib co npuas rau ntawm cov ntug tais tag, mas nws twb pib qaub lawm. Peb cov qaub ncaug ntawm no nws muaj kuab heev li, mas kev uas lo cov qaub ncaug ntawm no taum mus taum los mas yuav ua rau cov zaub mov ntawd nws qaub sai. Muaj coob leej ntau tug thaum kuv qhia rau cov tub kawm uas lawv tuaj kawm kev kho mob mas kuv piav lawv noog kuv hais tias, vim li cas es nws ho qaub ua ntej thiab yus noj mus noj los taum mus taum los tais zaub ntawd ho qaub ua ntej. Hais li no kom peb to taub tias zaub mov poob ntha rau hauv koj lub qhov ncauj, koj cov qaub ncaug ntawm no mas nws yog ib co dej zom zaub zom mov na. Koj nqos mus rau ua koj lub plab mas poob ntha rau ua koj lub plab xwb ces koj lub plab twb pib zom cov zaub mov ntawd mus rau hauv koj cov hnyuv mos lawm. Ces koj cov hnyuv mos twb xub lim thiab muab cais tawm hais tias cov zaub mov ntawd, cov kuab zaub kuab mov no nyias mus nyias raws li nyias lim hauv lub cev ntaj ntsug mas nws twb muab zom tag. Cov uas xa ntawm cov hnyuv mos mus rau cov hnyuv laus es nws mus ho mus tog rau hauv qab hnyuv laus mas yog cov ntawd tog thiab tsis raug siv es nws tawm mus ua quav lawm xwb os. Tiam sis cov uas tseem nyob rau hauv cov hnyuv mos mas vim yog dhau ntawm yus cov qaub ncaug no mus zom cov zaub mov kom nws lwj thiab nws raug cais mus ua kuab zaub kuab mov. Yog li ntawd yus cov qaub ncaug no thaum noj taum noj taum rau hauv cov zaub mas thiaj li ua rau cov zaub ntawd nws qaub sai thiab nws piam sai dua li tais uas koj siv diav nruab nrab. Qhov no yog ib yam uas kuv muab coj los mus tham rau ua kev paub kev to taub rau peb cov Hmoob thoob plaws, kom peb yuav noj zaub noj mov nyob rau tiam neej ntawm no peb yuav tsum tau tso hwb tso kwm tiag tiag, noj mov siv diav nruab nrab nawb mog. Es peb mam li los mus sib tham ua kev nkag siab rau lwm zaug ntxiv rau lwm clip ntxiv. Clip no noj mov hauv yus lub cuaj lub yig siv diav nruab nrab tiv thaiv sab foob khaub thuas, kab mob COVID. Es thov Tswv Ntuj foom koob hmoov rau peb sawv daws, peb mam sib ntsib lwm niaj lwm zaug, ua tsaug ntau.